Kita hitung juga ya, 1 2 3. Oh, gak sama dulur, agak panjang. Ternyata dulur, ini yang 1 2 3 jengkal setengah kalau untuk faster ya. Untuk faktornya cuma 3 jengkal, jadi kisaran berapa ya, 60. Untuk faktornya ke belakangnya cuma 60, kalau fasternya sekitar 70. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi lur di Mas Odin Channel. Oke, kali ini kita ada di markasnya BST Factory dulur. Kali ini kita lihat untuk persiapan Blizzard Audio, persiapan untuk ke Sumber Sewu ya. Dan di sebelah sini sudah ada penataan berapa subwoofer ini. Ada 1 2 3, ada 6 subwoofer. 6 subwoofer pakai faster. Ini yang bawa kemana ya, kurang tahu salur. Tuh topnya pakai yang 10 in single ya, ada 8 box. Pakai yang Vera. Untuk yang Sumber Sewu sebelah sini bolo. Untuk yang ke Sumber Sewu sudah tertata, sudah makrong-makrong ya di atas fuso. Nah ini untuk penataannya seperti ini. Untuk fusinya masih pakai godres ya, sama seperti yang tahun kemarin, pakai godres logistik. Oke, kita sepil untuk soundnya di sini. Untuk boxnya pakai yang terbaru ya, yang Factor, pakai box Factor. Ini ada 1 2 3 4 5 ya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Ada 15 box double atau 30. Ada 30 box Factor. Untuk penataannya seperti nur, ngori sekali ya. Lebar, tinggi, menjulang tinggi, lebar sekali. Untuk topnya di sini pakai yang apa ini? Ini seperti yang terbaru juga telur. Ini SPL Audio. Di sini ada 1 2 3 4 5 6, ada 6. Di sebelah sana juga ada 6. Jadi ada 12 linre ya. Kanan kiri 6. Untuk box factornya kita sepil lebih dekat dulur. Seperti ini untuk box factornya. Untuk speaker ini hadap ke sini lur, gak kebalik ya. Magnetnya di dalam untuk speakernya. Dan gelunya saja seperti ini bro. Oke, kita sepil untuk dari belakang bro. Dan ini untuk gensetnya pakai yang warna merah itu ya, yang berapa kVA ya, 125 kVA dulu gensetnya ada 2, yang satu
Hardtech ini juga sepertinya 125 kVA ya. Dan di sini, wah ini belum ditaruh di atas lur, yang satu subwoofer atau dua box ya, jadi 16 totalnya ya. Yang di atas tadi 15 subwoofer, dan ini ketambahan yang ini jadi 16 subwoofer double. Oke, untuk powernya di sebelah sini bolong. Untuk powernya ini ada SPL TD 30.000. Ini ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada 8 yang SPL TD 30.000. Lalu yang SPL SP 20.000 nya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ada 10 power yang SPL SP 20.000. Oh, ada 12 dulur. Di atas ada 2. Untuk linrenya belum terpasang semua bolo. Yang di atas juga ada yang belum terpasang, ada 1 2 3 4 5 6 7 8. Ada 8 linre yang belum terpasang, masih di atas sana ya. Oke, penampakannya seperti ini dulur. Powernya di sini, lalu gensetnya ada 2, dan subwoofer yang tertata ada 15 subwoofer Vector. Yang belum terpasang ada 2 box. Mau pakai yang faster dulu untuk linrenya ya, SPL faster 12 in. Singgi gonan di singgi. Aduh, kena info iki lur. Mas David gak ono soalnya. Yang satu ini bawa kemana ini? Nanti kita tanya ya kalau ada Mas Davidnya. Yang tertata di truk ini ada 6 subwoofer. Untuk penampakan seperti ini lur. Sementara seperti itu tuh infonya dari Blizzard Audio. Untuk cek soundnya mungkin nanti ya. Ini juga cari info dulu dulur. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini untuk yang faster dulu ya. Ini box faster, SPL nya seperti ini. Kayak punya hampir sama ya, seperti Vector di sana ya. Ini potnya, lubang anginnya seperti ini. Cuma apa ya? Agak lebaran untuk yang Vector ya, lubang anginnya. Ini kan kecil, cuma segini telur. Dan juga ada sekat tengah, ini sekat tengahnya. Untuk speakernya sama, magnetnya di dalam ya. Speakernya sama. Untuk ukuran boxnya sepertinya sama telur. Ya, tak coba lur, 1 loro telur sak ini. Kita ukur ke vektornya. Kayak podo telur. Nah, vektornya kita hitung juga ya, 1 2 3. Oh, gak sama telur, agak panjangan vektor panel. 1 loro telur. Ini 3 jengkal, dan angin-anginnya seperti ini, hampir sama kayak booster ya, cuma yang versi 18 in dulur. Ini Vector.
Vector 18 series 118 series 8 ohm, maksimal power 1600 watt. Desain and manufaktur SPL Audio Indonesia, Made in Indonesia.